Wir haben nicht mehr viel Zeit Nous avons plus de temps. in dieser Atmosphäre. In dieser Atmosphäre Cette atmosphère, möchte ich den Vater des Hauses, je voudrais den appeler Engel des le Hauses, Père de la maison, nach l'ange de la vorne maison. rufen. Währenddessen Devant. unser Vater nach vorne Wow. kommt. Notre Père se Blaise lève. Maeto. Yes! My Father! Whoa! Yay! Yay! My Father! Yay! My Father! My Father! Wow! Yes! Amen. Hein? Amen. Alléluia. Amen. Wow. Je vous salue tous au nom de Jésus. Ich grüße euch alle im Namen Jesus. Je suis vraiment dans la joie Ich bin wirklich in der Freude, de me tenir ici devant. vor euch stehen zu dürfen, C'est que je ne m'attendais pas vraiment. was ich nicht wirklich erwartet habe. Je suis venu participer, Ich bin gekommen, teilzunehmen, montrer ma présence, meine Anwesenheit zu zeigen ma gratitude meine Dankbarkeit auprès de cette jeunesse merveilleuse. bezüglich dieser wunderbaren Jugend. Amen. Amen. Vous êtes merveilleux. Ihr Est-ce que seid vous le savez? wunderbar, wisst ihr das? Oui. Wow! Je le dis de tout mon cœur. Ich sage das von meinem ganzen Herzen. Durant tous ces 18 jours Während de diesen ganzen jeûne et 18 prière, Tagen von Fasten und Gebet je vous suivais en live chaque habe ich mercredi et jeden vendredi. Mittwoch und jeden Freitag den Livestream Samedi zugesehen aussi. und auch den Samstag. J'étais émotionné, Ich war sehr emotional, moi et mon épouse, quand ich und meine on Ehefrau, vous suivait, als wir zugesehen haben, comme aussi beaucoup d'autres personnes. wie auch andere viele Personen. Au début, Am premier jour, Anfang, am ersten Tag, il y a des gens qui m'ont appelé, qui gab es m'ont Menschen, die mich écrit, angerufen haben und mir geschrieben haben m'ont envoyé des voices, und haben mir Memos geschickt entre autres ma propre mère und vor allem auch meine eigene Mutter m'a envoyé une voice en disant, hat mir ein Audio geschickt, in dem sie gesagt hat: Papa Blaise, est-ce que tu es à Papa l'église Blaise, bist du in der Kirche? pendant que le live se Während der déroulait? Livestream online war. Parce que j'attends ta voix, mais je ne te vois pas. Denn ich höre deine Stimme zwar, aber ich sehe dich nicht. J'ai dit non, je ne suis pas à l'église. Und ich sagte, nein, ich bin nicht in der Je suis à la Gemeinde. maison, je Ich suis bin en zu train de Hause. suivre en live comme toi Und aussi. ich schaue auch dem Livestream zu, so wie Elle a dit, du. mais quelle est cette voix que j'attends Und sie sagte, là-bas? was ist das für eine Stimme dann, die ich höre? J'ai dit, c'est la voix de mon fils. Und ich sagte, das ist die Stimme von meinem Evangeliste Sohn, Riddick. Evangelist Riddick. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer encore pour Können ce wir noch fils? mal für ihn Wow! klatschen? Wow! Wow! Yes! Yes! Il y a 20 ans passés, Vor 20 Jahren, dont je parle de 2004, also ich spreche über 2004, il y avait un jeune homme gab es einen jungen Mann, qui avait à peu près 32 ans, der ungefähr 32 Jahre alt war, qui s'est retrouvé dans un groupe de prière qui venait de naître. der in einer Gebetsgruppe war. Et il y avait le dirigeant ou le berger de ce groupe, Und der Hirte von dieser Gruppe, un jeune homme qui ein avait junger Mann, 10 ans moins âgé que lui, der 10 Jahre jünger war als er, donc entre 22 ans. also ungefähr 22 Donc Jahre alt. le visionnaire avait 22 ans Also der Visionär war 22 Jahre et le alt jeune homme dont je vous parle und der avait junge Mann, 32 über ans. den ich spreche, war 32 Jahre Et alt. le jeune homme travaillait à côté de ce Und visionnaire. der junge Mann arbeitete neben diesem Visionär. Et un jour, le visionnaire Eines a dit, Tages hat der Visionär gesagt: frère, Bruder, je vais vous quitter, ich werde euch verlassen, mais aber je laisse la charge ich lasse die Last de ce peuple von diesem sur toi. Volk auf dir. N'aie pas peur, Hab keine Angst, je n'ai pas de problème avec ich toi, habe kein Problem mit mais dir. je vais aller. Ich möchte gehen. Si ça marche, Wenn es funktioniert, Dieu te bénira. wird Gott dich segnen. Mais si ça ne marche Und wenn pas, es nicht ne funktioniert, t'inquiète pas, ce n'est pas dann ton besorge problème. dich nicht, das ist nicht dein Problem. Moi, je vous quitte. Ich verlasse euch. C'est comme ça que la charge Und genauso ist die Last de cette église est tombée von sur dieser ce jeune homme. Gemeinde auf diesen jungen Mann gefallen. Et le jeune homme a commencé Und der junge Mann hat angefangen, à lutter avec cette œuvre. mit diesem Werk wirklich zu kämpfen. Sans espérance, Ohne Erfahrung, expérience, ohne Erfahrung il luttait hat er gekämpft tout en se confiant à son père spirituel und er hat sich seinem spirituellen Vater anvertraut, qui est à Bruxelles. der in Brüssel ist.
Et le père spirituel va Und lui der dire, spirituelle Vater hat ihm gesagt, parce que je suis ton père, weil ich dein Vater bin. l'œuvre, ce n'est pas mon œuvre, Das Werk ist nicht c'est mein vous qui Werk. avez commencé l'œuvre, Ihr habt das Werk begonnen. cela est tombé sur toi. Und das ist auf dich gefallen. Si tu veux, Wenn du tu möchtest, peux continuer avec la vision que kannst tu du as, mit der Vision weitermachen, die du mais hast. tu prends le nom Aber du nimmst den de Namen notre assemblée. von unserer Gemeinde. Là, je serai votre père. Da werde ich euer Je Vater vais sein. parrainer l'église. Und ich werde die Gemeinde behüten. Et si vous voulez aussi vous donner un autre nom, Und wenn ihr möchtet, könnt ihr auch parce einen que anderen Namen jusque-là, vergeben. l'assemblée n'avait pas un nom. Weil bis dahin hatte die Gemeinde noch keinen Parce Namen. que le visionnaire est parti avec son nom. Weil der Visionär ist mit dem On est Namen resté gegangen. sans nom. Und wir sind ohne Namen geblieben. Et le papa a dit à ce Und der jeune homme, Vater sagte zu diesem jungen Mann, vous pouvez vous appeler de notre nom. ihr könnt unseren Namen Là, je vais vous annehmen. parrainer. Da werde ich Et si vous euch voulez donner votre behüten. nom, Aber wenn ihr euren eigenen Namen je vergibt, serai votre partenaire. dann werde ich euer Partner sein. Et le jeune homme a dit, Und der junge Mann sagte, pourquoi warum? être le partenaire Der Partner sein avec un papa mit einem Vater, qui est notre papa? der unser Vater ist. Donc automatiquement, on est les enfants. Also automatisch sind wir dann Nous Kinder voulons aussi dadurch. que l'Église apporte ou porte votre nom. Und wir möchten, dass unsere Gemeinde euren Namen C'est comme ça annimmt. qu'on a appelé cette Église du Und nom genau de so hat man die ADV. Gemeinde ADV genannt. Amen. Amen. Et le jeune homme Und der junge Mann, qui avait 32 ans der 32 Jahre alt war, a maintenant 52 ans aujourd'hui. ist jetzt 56 Jahre Après alt. 20 ans. 52 Jahre. Donc c'est lui qui Also vous nach parle. 20 Jahren. Also ist er derjenige, der Amen. gerade zu euch spricht. Amen. Acclamons le Seigneur. Klatschen Wow. wir für den Herrn. Alors dans ce parcours, mes bien-aimés dans le Also in Seigneur, diesem Weg, meine Lieben im Herrn, il y a 6 ans passés, vor 6 Jahren je plairais habe ich geweint. à l'église. C'était un Es dimanche. war an einem Sonntag in der Comme tous Gemeinde. les dimanches, je venais à l'église Also jeden Sonntag kam ich in die à 6 heures du Gemeinde matin um 6 pour Uhr morgens, arranger les chaises. um die Stühle vorzubereiten Étant und déjà aufzuräumen. pasteur, Als Pastor bereits. j'arrange les chaises, j'arrange la sonorisation et tout Ich ça. habe den Sound und alles weitere gemacht. Après, je rentre à la Und dann maison bin ich nach Hause gefahren, pour m'apprêter et um revenir mich encore à vorzubereiten l'église und dann wieder zum Gottesdienst zu kommen. et me retrouver avec toute l'assemblée. Um dann mit der ganzen Gemeinde den Et Gottesdienst quand zu verbringen. je le faisais, Und als ich es gemacht habe, souvent j'ai trouvé la salle à 6 heures là vraiment une catastrophe. oft sah ich da um 6 Uhr devais morgens der balayer, Saal arranger unordentlich tout. war und ich habe alles aufgeräumt und geordnet. Mais ma prière était Aber mein Gebet war, que Dieu me donne le Fils, dass Gott mir Söhne les gibt disciples und Jünger, qui seront capables de comprendre la die vision fähig sein werden, die Vision zu afin que verstehen, j'ai le repos. damit ich Ruhe habe. Alors ça durait longtemps. Das hat sehr lange gedauert. Et 6 ans passés, Und je vous vor parle de 6 Jahren, l'histoire, il y a 6 ans Also passés, diese Geschichte war vor 6 Jahren, j'étais en train de travailler, war comme ich am d'habitude, Arbeiten, wie gewohnt. le dimanche à 6 heures. Vers 7 heures du Sonntags matin, gegen 5 Uhr morgens je suis arrivé dans la salle des bin enfants ich im Saal der Kinder C'était angekommen catastrophe. und es war katastrophal. parce qu'on louait notre salle Denn aussi wir haben unseren aux Saal auch anglophones. vermietet an die Les Englischsprachigen. anglophones priaient les Die samedis Englischsprachigen beteten et nous on venait samstags le dimanche. und wir kamen dann Donc sonntags. ces désordres-là, ce sont les Also diese anglophones qui laissaient. Unordnung waren die Englischsprachigen, die es hinterlassen Alors dans hatten. la salle des enfants, c'était Also im catastrophe. Saal der Kinder war es wirklich katastrophal. J'ai regardé le travail que je devais Und ich habe faire. geguckt auf die Arbeit, die ich hätte machen müssen. Je me suis regardé Und ich habe moi-même mich selber angeguckt, avec mes douleurs Mit parce que meinen j'ai été Schmerzen. aussi opéré de denn ich dos. wurde auch operiert am Rücken. Selon les conseils des médecins, je ne dois pas Laut faire dem Rat de der lourds travaux ou Ärzte de porter des charges, de Dürfte lourdes ich keine charges. schwierige Arbeit machen oder schwierige Sachen tragen. Alors je me suis regardé, j'ai dit Also habe ich mich Seigneur, angeguckt, ich habe mir gesagt, Herr, jusqu'à quand? bis wann? J'ai commencé à Und pleurer ich habe angefangen zu weinen, seul. alleine. Et maman Clémentine qui est là, Und die Mutter Clementine, die auch da sitzt, elle était à l'hôpital. die war im Krankenhaus Am zu même der jour. Zeit, am selben Tag. Pendant que moi je pleurais, Während ich am Weinen war, lui, elle dormait war sie am Schlafen dans son lit d'hôpital. in ihrem Krankenbett. Et Dieu l'a fait l'a révélé Und Gott hat ihr offenbart, que j'étais en train de pleurer. dass ich am Weinen war. Elle m'a vu en train de Sie hat pleurer. mich gesehen, wie ich am Weinen war, Elle s'est réveillée. und sie ist aufgewacht. Elle a pris le téléphone et Und sie m'a hat das appelé. Telefon genommen und hat mich angerufen. Quand elle m'a eu au téléphone, Als sie mich angerufen elle a hat, dit, Papa, hat sie gesagt, Papa, je t'ai vu en train de ich habe pleurer. gesehen, wie du am Weinen warst oder bist. Je suis à l'hôpital, Ich bin im Krankenhaus mais je t'ai vu gerade, en train de aber ich pleurer. habe gesehen, wie du weinst. J'ai dit oui. Und ich habe gesagt, Je ja, ne peux pas te mentir. ich kann dich nicht Je anlügen. suis à l'église Ich bin in der Gemeinde en train de und pleurer ich bin gerade am à Weinen. cause de la charge. Aufgrund von der Last. Et la sœur a commencé à Und die me Schwester consoler, hat à angefangen, mich zu m'exhorter. trösten und mich zu ermutigen. Alléluia. Amen. Alors, Also, aujourd'hui, heute je peux dire kann ich sagen, que j'ai le repos. dass ich die Ruhe habe. Wow. Parce que Dieu Weil Gott
m'a donné les enfants, hat mir Kinder Amen. gegeben. des fils et des filles Söhne und Töchter, capables de faire. fähig Yes. sind zu tun. Je me repose à la Ich maison, ruhe mich zu Hause aus je vous regarde en und live, ich gucke euch im Livestream je dis Seigneur, und ich sage, Herr, je peux maintenant me ich kann reposer mich jetzt et ausruhen voir l'œuvre und das Werk avancer. sehen, wie es vorangeht. Écoutez-moi, Hört mir zu, jeunes, ça c'est Jugendliche, votre temps. das ist eure Yes. Zeit. Votre temps est arrivé. Eure Zeit Amen. ist gekommen. J'étais jeune comme vous. Ich war Je jung vous wie ai dit, ihr. j'avais 32 ans. Ich sagte, ich war Quand le 32 ministère Jahre était alt, tombé als sur das moi. Amt auf mich gefallen ist. Beaucoup d'entre vous sont déjà Viele plus unter euch âgés que cet âge-là. sind noch älter als Et là, 32 beaucoup mittlerweile. aussi sont dans cet âge-là. Aber viele sind auch Vous in êtes diesem Alter. jeunes. Ihr seid jung. Ne vous sous-estimez pas. Unterschätzt J'ai euch dit, nicht. votre temps est arrivé. Ich sag, Yes. eure Zeit Vous ist avez gekommen. l'onction. Ihr habt die Vous avez la Salbung. puissance Ihr de habt die Dieu. Macht Gottes. Marchez avec cette puissance. Wandelt mit dieser L'Allemagne saura Deutschland wird que wissen, Dieu est dass avec Gott vous. mit euch Vous ist. allez changer des choses. werdet Vous allez Sachen bouger des verändern. vies. Ihr werdet Wow. Vous allez Städte transformer des bewegen. vies. Ihr werdet Yes. Leben Dieu est verändern. avec vous. Gott ist Yes, mit my euch. Father. Amen. Amen. C'est votre temps. Das ist eure C'est Zeit. votre temps. Das ist eure La Zeit. Bible Die dit, Bibel dans les sagt, derniers jours, in den letzten Tagen, Dieu, Gott, il va répandre de son esprit. wird die Gaben des sur Geistes toute la verteilen chair. über die Wow. ganze Il dit, Jugend. vos filles et Sagt, vos eure fils Söhne und Töchter prophétiseront. werden prophezeien. C'est votre temps de Das ist prophétiser. eure Zeit zu Que prophezeien. personne ne vous empêche de Dass niemand euch prophétiser. daran hindert zu Est-ce que prophezeien. quelqu'un peut dire Kann prophétie? jemand sagen, Prophecy. Dis prophesy? encore prophétie. Sag doch mal, Prophesy. prophesy. L'heure de prophétie est Die arrivée. Zeit der Prophecies ist Prophetisez. angekommen. Prophezeit. Guérissez des malades. Heilt die Kranken. Les dons vous en avez. Die Gaben Yes. Que habt ihr. personne ne vous empêche. Niemand Organisez euch daran hindert. des assises Organisiert comme ça. solche Les gens Veranstaltungen. viendront. Und die Menschen werden kommen. Alléluia. Amen. Faisez cela. Bougez Macht dies, les vies. bewegt euch. Bougez cette nation. Bewegt Leben, C'est bewegt votre Nationen. temps. C'est votre Das ist époque. eure Zeit. Nous, vos papas. Wir eure Nous, vos Väter. papas. Wir eure Je Väter. peux dire Ich maintenant, kann jetzt sagen, comme David, so wie David. j'ai été jeune. Ich war Wow. jung. Maintenant, je Yeah. vis. Jetzt bin ich Mais Oh, my alt geworden. Father. Die Dinge Juste wurden abandonné. Und ich habe ihn Ni ce fils aufgegeben. mendiant son pain. Niemand Écoutez wird les sich conseils des aufhören. vieillards. Hört zu den Ratschlag und Je vous annonce Ich verkünde que vous ne euch, serez jamais abandonné. ihr werdet niemals Dieu ne aufgegeben vous werden. abandonnera Gott wird pas. euch niemals Le verlassen. chemin que vous avez Den pris, Weg, den ihr c'est le genommen habt, chemin du bonheur. ist der Weg des Ne Glücks. vous retenez pas. Haltet euch nicht Avancez, zurück. Geht voran. avancez, Geht voran. progressez. Yes. Geht voran. Oh, Yes. c'est ma bénédiction. Oh. Je vous bénis. Ich segne euch. Je vous bénis. Yes. Je bénis vos ministères. Yes. Je bénis vos dons. Ich segne eure Gaben. Je bénis vos grâces. segne eure Je Gaben. bénis vos inspirations. segne eure Je bénis vos maisons. segne Je eure bénis Häuser. vos foyers. segne Je eure bénis Ehe. vos femmes. segne Je eure bénis Frauen. vos maris. segne Je eure bénis Ehemänner. vos travail. Ich segne Je eure Arbeit. bénis vos Ich segne entreprises. eure Soyez Unternehmen. bénis. Seid Au gesegnet. nom de Im Namen von Jesus. Dieu vous bénisse. Acclamez pour Jésus. Acclamez.